Ia, vi ia le tua nei tae fau. Ia o le a tātou a mata mua i se te talo. Io vai le tua lo mātou te mā. E mua lava na mātou te talo ma wala au i lau fio, i lau soani ia i le nei tae fau. E mātou te le i whaia o se ngā luenga, pe tau tala fo i se upo e tasi i le tae au le nei te mā. E mua lava na mātou o atu i lau fio, i lau soani. A waha o se ngā luenga e whaia fua, pe au noa ma lau fio. Ta mā, ia, mātou te vi ia, ma vi ia o lau fio i le nei tae o fau. Ina oe tei mai lo mātou ola, i le nei aso fau wa e foai wa e whao popo mai le nei aso, e tau i aso o lo mātou ola. Au mātou no nofo mau ai le nei lalolangi e letu mau. Ta mā whaatai, ia vi ia o lau fio i mea uma. O mea wa e whaatapena, o mea wa e whaasaunia mo i mātou i le aso ma le aso, e pei foi o le tae a fau le nei lo mātou tua. Ta mā whaatai le ola, le malosi, whaatai mea wa e fuaina mo i mātou. O mea ai, o mea inu, o lava o le ea mamalo mātou atua. Whaatai ta mai mea uma. O e ta pena ma e whasauni mo i mātou ia mea uma, mo le nei fo i aso fau lo mātou atua. Ta mā o le a mātou sauni e tautalangia la upu, o le a mātou sauni e fola la upu, o le a mātou sauni e moli mauatu la upu i le tae au le nei ta mā. Ua te talo le ali ia i lo nganga pa ia, fio mai a oe nganga pa ia i le tae au le nei. Fetalai oe moli o lau upu i le ai o finangalo maloto. E maise o lau e kale sia kerisiano i le tae au le nei lo mātou tua. Ta mau o te talo i lau whaunga, ne whaunga le na tia i le tangata. Ua na o se mea whai ngā ruenga. Ai ali pea o lau fio i mea uma. Ia ina ia vi i ai oe, ma whaamanuina ai oe lo mātou atua nei, ma so uma se ia o atu i le whaavavau lawa. Ona o Iesu. Ameni. Ia, lea vatele ma le alo e whatalo whatuai. Ia i lau whasausaunga sa moe nei tae a fau. E le manatu ma le tautonunga, ia ua e maleifua mai whanunga lelei, ai le ngata i leo le whamalolonga, ia ala tātou tapau i rangi, ia tātou whafoi whaatasi, la ia le viinga ma le whamanu ma le whasangi i le tua, ona olona alofa tu noa malona anga lelei, ia ua mafo ai ona tātou wheiloa i fia, tātou wheiloa i luma o nuu, ia ai leo tua o nuu. Pataro fatu fo i le au whainga luenga, pa ia le tua, ia i le to vine, ma le to vine, ia o lo whapena o na whailele maluai, ia i totonu hao te arone, ia whapea ia tulu inga umo o le nei larolangi. O whea o e maua mai ei, ia le nei au unanga i le nei tae a fau, i le tātou lavangana. Ia whataro whalo ia atu ia te oe, le tangata o le atua, ia malo wharitua nei taeao. Whataro whatu hori tino keriso, le nei taeao fau, ia le au whatutua, ia o le au paia ma le au pele nei taeao. Whataro whatu ia te oe, le uso, le tua fine i le li. Whamalori te talo, o lau te talo, ia o lo maua i pea le malosi, e le au whainga ruenga, paia le tua, i lea tafa ma lea i tū o le nei laurangi o lo whapena ona moli o atua i le upua lea tua. Ia i totonu maota malawa i lea aso ma lea aso i lea taimi ma lea taimi. Whataro whatu fo i wō mapaanga Global Kingdom TV channel ia o lato fia pea e whalongolong mai nei polo kalame. Ia matapua ia fo nei polo kalame ia i le tele waso. Patalo fatua ila ia te oe, ia le uso, ia le tua fine i le li. E le whangaruina hui nei o mātua whaleanganga, Pastor Ferretti,
Pea ia le wharitua ia tise, a meisesi o mātou a inga lotu, i le lofa tu noa i nei au ki lani i New Zealand, ia whatalofa atu ia te oe, ia i le nei taia fau. Ia, ia le tua, ia o se whatalofa lea ma se whawheilo ai, ia i le pa ia ma le mamalu o Samoa i nei tu la le aso. Ia e ele tatununga o le a tatuanga i saoloa, ia i le tatou polo kalame i nei taeao. Nau e sila i fo ilungo le screen. Nau e ili tusi o le Faataoto e ono lon fo i pue luas fulu. Se ia o le fo i pue luas fulu ma le tolu e whala na i fo i upu ia. O manatu ni nei taeao ia o le a mauai se whamalosi, o a mauai se whamanatu, ia e le ngata i lea. Ia o lo yeini ia o onga o ngā, ia mo le tino ke wiso. Ia ili nei taeao fau. Lewa e sila ni e lewa whauritala atu e whapea. O le tāua o poloaiga a le TAMA. Aila i whaiupu i e whapea ona o whai atu. O lo taoto i te tonu i whaiupu i e wha. Ia le ata hoi lea i te tonu o le ainga. O le TAMA maritina. E ngā lulu e whaatasi la le TAMA ma le tina i le ao auina pe foi le whaatonu tonu ina ia o alo ma whanau i to tonu o ainga alona winga o so se ainga na tā pena e le tua ia e play uma ia pātara TAMA whapena foi tina wa e nisi o ainga ua foi le ua tu la fo ia le TAMA foi le tina na te whaia le ngā ruanga le whaitotasi na ia ia e pe ua le whatamala le TAMA ua na au le alua o TAMA e whainga ruanga sau wapena sau ngofo ai la fo i le le vaenga le pe o le mele o te tautala noa tu e le tutongo foi upu i e foi le e au ngā mo tata uma le anga pe foringa mai hoi le vaenga le o le ata o le ainga o lona winga o le tāua la o poloaiga le atua ne ua au mai ate o le TAMA le te mai moa ma le taeao nei maletina so e tatau ona ngā lulu e whaatasi le TAMA maletina i le ngā lue ina po le ao ina o alo ma whanau i poloaiga ia le atua Awa e le whapea foi le ua toi sau le atua e toi ao ia alo ma whanau. Le ua uma ona au mai le poloaiga. Tai pe o le tūra whono lena au mai ia mose. Au mai le ia mose. Ia o mose la sa ia o ina ia le nuu o le atua i poloaiga ia na au mai. Na olo aila le nuu. E tusa ma poloaiga ia. O ngai atu ia le nuu o Israelu i le nuu fola ina. Just the same as us. Ne o poloaiga ia. Faaleagaga le ua tatou wa exercisinga faaleagaga poloaiga ia. But o tatou e le whapega le tatou savaliga ma le tatou malaga o mose ma le nuu. Na malanga foi le sa malanga mai le nuu se o le nuu folaina o tatou te malanga faaleagaga o le tatou te nofo i New Zealand nofo isi Samoa nofo isi America Samoa America Peritania o fea lava le te alala i mai moa mai le taeao ni o le tatou malanga la e faaleagaga le tatou malanga o le tāua o poloaiga ia le ua o ina i tatou le i tonu i le upu o le atua le ala tatou te savavali ai poloaiga ia so umolo to soifua ia maso fo iola le o tam faifale e tau famatatala la titi atu whapea ia le winga o le whamalosi le taeao nei mo oe mai tatou uma o le tāua foi lea o le ngā lulu e whaatasi o le TAMA maritina i le ao ina la o le poloaiga ia i alo ma whanau ia o le ata foi o
o le ngaluru e whaatasi, o le teamwork, to le ar tama martina, so le whape e play e tina na o ia, le pat, le e mana o mia hori tama e sautu tonu, me ngaluru e whaatasi martina, a wala le muli ina, o le ao ina, o poloaiga ia le atua, ia i o tau walo, ma tatou whanau. O le au whai tau atua le whaipu ia, ona, whasosolo atua i leo le whasoa le taeao nei, o le e sato ono whaipu e luas fulu, ia, se i whangata mai whaipu e lusu matolu, lo u watali ia e tausi i poloaiga a lou tamā. Aua fo'i e te tūla fo'ina le upu e ao atu a lou tina. Ia fusi ai e le aunoa i lou loto, ia asoa ai i lou ua, a esa wali e taitai ina ai oe, a e moe e leo ina ai oe, a e ala e tautala ai ma oe. Awa o le poloaiga o le sulu lea, ma le upu e ao atu. Ole ma lama lea. O inga foi e ao ina ai, o le ala, o le ola lea. Ia, whai upula i e wha, pēo nau whai atu. Le whai mai, lo watali ia e tausi i poloaiga a lou tamā. Whai mua. Aua foi e te tuula fo'ina le upu e ao atu a lou tina. O le ta'u uma mai ale tamā martina i foi mua. Le o i tatou te loa e play uma e le tamā martina ia le ao ina. O le mea le ta'u o le tūla fono. Le whamai o le tūla fono a lou tamā. O le tūla fono a le atua. Le oi o fele we tu la pono le we ata to matua le we te o te ma le te mai mo me taeao ni le tina a le we fa longo i le faita ho mai lo watali no watali ia e tausi i poloaiga lo tama aua foi e te tu la fo ina le upu e ao atu e lo tina aua nei e tu la fo ina ne upu lea o tu e loutina ia te oi le taeao, ai tele i alu lea oma. Ai tele i tu ua lo fale, ia e whaalongo le lei, i le upu o loutina lea o atu ia te oi le taeao. Ai tele i tu ua fale tele i alu lea oma, ia e alu i lea oma, o laua i lo loto le upu lea ia o atu e loutina. San, wawe mai pe atu ua lea. Tamateine, wawe mai pe atu ua lea. Au ai te alu i seisi mea pe atu ua lea onga. Atu ua lo lea onga. Sa wali sao mai ai luma lea uala. Leo te whaatali atu ai oe le tau. A e alu lai lea onga. Ia tuu i lo mafau malou loto. Le upu lea. Le ua o atu e lutina ia te oe te le i alu. I lea onga. Pe te alu foi e te whai ngā luenga oe le tama taravou, le teine taravou. Le ue whalongo i ei le taeao. A le mua mai ale tama. Pa mai lo watali lo watali ia e tausi i poloaiga a lou tama. Tausi, a talii, a whawhinge, ia e tausi poloaiga a lou tama. O le ale mele ua polo a ia tuai oe e lou tama i le taeao. O e manatua, le poloaiga le ua pa atu i le ngutu se i tu lou o lou tama i ate oe, ai te le i tu ua lou ainga ma lou fale i le taeao. O le ase tala na whai atu e lou tama i ate oe atari, a whawhine. O le ase poloaiga, polo a i atu ai i ate oe. Atari i tautua nā ma oe. Ia e wawe mai i le fale pe atu ua le au. Atali tautua nā ma oe. Ne mea lea na o whai atu wai i ate oe.
atu ua lea onga e whaapea ma whaapea ma whaapea. Atu ua lea onga e whaapea ma whaapea ma whaapea. O le ale winga upu ia pe ona o tamu whai mo moli e tu le taeao nei. Ma toi whamanatu atu le taeao nei. Whamanatu atu i matua. Whamanatu atu i te oe. Le te mai moa mai le taeao nei. O oe o le tama. O oe o le tina. O au o le tama. Lo tātou tiu te lea e whai. I asa uma. Aisea. Leanga o polo inga. O lewa ia tātou o polo inga e ale atua. Ai sea, ua lai ona au mai e le atua polo inga ia mose. Ina ia o ai le luu. I le lātou malanga. Wha ale tino lea na malanga. E wha pēnā fo i la oe mau li tae au nei. I leo ia te oe polo inga. Leo ia te oe le upu o le atua. O le ale tātou mea e whai ia. Tau i whanau. Ao, i o walo, masau au fo i whanau, le upu lea, lo uata li ia. E le whapea na o lo watale i, le ai o tātou uma, le anga o le upu o le atua. Oi tātou, o le atali i o le atua, o au o le atali i o le atua. E tau ona oua, e tau ona o tausi i polo inga a lo tama. O whea o iei lo tama, o lea, o lo tama, o le tama lea fio i le langi. No tātou tama lea, tātou tama wha le langi. Ni lea na au mai e le polo inga lea, nea lai whai mai, le tau lea le ai. O lona winga, e le na o tō walo masa ua foi whanau, e aplai e le upu leo le tau le lea. E au fia ai oe le tama le te mai mua mai, ma u fo i le tau tala atu, o tā ua e le ia le pat le i o tō walo masa ua u fo i whanau. A o tātou uma, le e ka le sia ma le tine o keu iso, o tātou o le whanau, a le tama lea e fio i le langa. O lona winga, o le fasi fai tau lea, ma le tā ua lea, o le polo inga le tama, ia tātou tausi. Manatua. O se whamanatu mo tātou le tai au nei. Mo oe le te mai mo, mai mau le tau tala atu. Le tino ke riso, le ka le sia, le au whaatua tua, le au paia ma le au pele le tai au nei. Lea o tātou whaalongo nei. Le tau lea le ae, lo watali ie e tausi i polo inga. Tausi i polo inga, alo tama aua foi e te tuula fo ina, le upu e o atu e lo tina. Pai mua na. Pai lu fai mai. Ia e tusi ai e le au noa i lo loto. Ia, mamai ia e tusi ai e le au noa i lo loto. No, tango hoi lele faise fasili. I le unu tala lea. O le fasili la lea no tusi. Mangai al fasili lea. Te aisea e taua i o na tātou. O le ase taua. Te taua i a te oe maau. Le tau le le te maritina. O na tātou tausia. Ia polo inga i a le tama. O le ase taua. Hoi lea e au ai o na tātou tausi pea. Manatua. E le whapea hoi lele e ngā o le asai ki kausia ai. Po se aso stats. Ne ai o le polo inga o le tula whono lena mai a mose. Sa kausi e le ngu i asa uma. I le au a koa ma le po. E le whapea kausi le au o le po ngare kausia la ia le. Kai mi uma o le au a toa ma le po. Tai pei hoi o le paswai kau le whai uma e ale. I hoi upu i e wha le mention mai e le au ma le po. O lona winga la, o polo inga ia, poli tā ua ia o polo inga ia.
hoi lea tātou te tausia I taimi uma e le whapeho e le whaka o ala sanga e sau le I kausi ei a uma foi e nganga e ufale kua marwhasa I ala foi pule oi pule oi au me whai ia ma ai ngalo polo inga I o le atangia le lei mai I wha mai ia awane I tula foina ia le ao atu e lautina ia e tausi foi ia polo inga ia o whai e to ilum tamai e te oi o le vai nei ile o le taua mo le fa mai foi mai e fai mafusi I lo loto o le polo inga o le fusi nga ke fusia lo loko o le taua mo le le tau mai I le aua foi e te foi pelotas ia fusi ai e le au noa I lo loto o le kaua mo le o le polo inga nga ke fusia lo loto o le upu le fa mai I e le au noa o longa winga o kai miuma e le fa pe hoi le fusi e le sa e le fusi e le songfua so lulo skopi se kaula skonga fa kwa e ko oso foi a ko e mai le kula fongo ma me ia le tula fongo ma polo inga e kango fusi e lo konga e lu le farsa sa salai au le fa mai I fa mai e fusi ai lo loto e fusi ai lo loto e le au no o lono winga o kai mioma o fea e te alu iai te alu lea onga fusi e lo loko o le polo inga e fusi e lo loko e alu le ngā luenga o le polo inga e fusi e lo loko leo umanga o koe loki ngā ia ki oe san ia whapem kau kua ngā ma oe aua e ke ngaoi aua e ke me whapena e whamanat au ke kango fua I mea lesi kamakiki I e alofa I lesi kamakiki e mause mea alu abe o polo inga na le whamanatu le wa o to elu tina ia ke oe ai ke le I ulu whako ke le alu le aonga te alu le nganu wenga o le polo inga la o le a le whamai le whiongpa ia le tua le ka ua mua le whai mai e fusi ai lo loto e le au no o le taua lona lua le whamai o le asoa I lo ua o le taua longa lua le o le kula fongo ia oe le ki mai moa mai mao o le tine o ke wiso le au Faataoto le au pa ia ma le au pele li taeao o le taua mua le pe ona o whai atu o le fusi o le fusi e fusi ai loa e fusi elu loko ko I fusi mau alu loto I le tula fono e le au noa whela ke alu ia o lawa umanga fusi lo loko e le polo inga e le atu aua ke ngaoi au ke mulua aua e te whaitaanga aua te whaseo tangata aua ke ngaoi au ke limakango wale aua ke upuleanga aua ke whai aua ke ifo I kupua o tula fono ngā renga mai a mose a le mai I o le tula fono o le taua mua le peo ngofai e fusi e lo loko e le au noa I kai mi uma o le au atoa ma le po o whea ke alu iai a lawa fusi le tula fono lea lo loto po lo mawhau a walangi e ngau ia fuare me aris aua e ke mulilua aua e ke ngahoi aua te whasio tangata aua ke ika fua I leskanga ia o le taua o longa lua le mai o le asoa I lo ua o whea lae te alu iai o le tula fono laea o lae whai mau aso o whea lae te alu iai o le tula fono o lae aso I lo ua pa mai ale ia tula fono pola ia pea lengo wha lau mua o le asoa o le polo inga o lae ke asoa o whea me ke alu iai lae ke asoa polo lewa umanga fusielo ma fofo lewa mai fusielo
o whea te alu iai, au ke ngau, o whea ke alu au ke mun lua, that's the same thing, poloaiga, ma kula fonga, leo wha mai o le fosi, leo wha mai o le asoa. Lea, vi ia le tua nei tae fau. O le si vaenga tolu, whai mai, o le tula fono ma le poloaiga, whai mai, a e sawari, e taita ina ai oe. O le poloaiga, a e sawari, e taita ai oe. Kai fea, kai a kua oe i lo fale la kua e alu sao al fale au. Ku ua le aonga, koe kai mai oe le poloaiga, koe kai le lei mai ai le mea nei lo pa mamaru kia. E ki sawali la, alai kai inga oe le poloaiga. Pa mai le poloaiga alu sao le i fale aonga. Ku ua le aonga koe pa mai le poloaiga e ke oe, koe sawali sao i lo fale. Manga kua le mea nga o mai e lo tina i ke oe. Wai le maangai o le upo le tu. Le poloaiga matula fonu. Peo ngo fai atu le taeao ni, o se faataoto e whaamanato. Mo oe le te mai moa mai, o au hoi le kau tautala atu. Mo kako uma. Mo tato uma le tino ke iso, ma le au whaakua le au paia, ma le au pele le taeao ni. Leo wato e whaamanato mai la le mea. Le poloaiga alo tama kausi. Aua ke ku la fo ia le au aku ma le kaukala aku ma le whaakongu aku ma le au ai atu alutina i ate oe malou kama le anga e a foi e ngalu lue whaatasi le tama maritina i tu tonu o le ainga o le aka lea na whai e le atu o le ainga e ngalu lue whaatasi le tama maritina e le whaapea o ngā orki ngā le ka umai i foi pule lusfu le o le tau mai martama mua mai are tama tau le ai ai uma ai to yoso mai lalu al foi pumo le lusful fa yu le wata mai le tina le pater tina le wo pele o mai au o le fai mai o ma mai ka ko alo ma fa na awoni e tu la fo ina ne o hatu o lutina, pole o inga lutina, ia ke oe ma uma kako. Ia lea lau o le Taua la leo umana o leo tamwhai matatala, o le fusi, o le asoa, ia o le taita, a e savali, e taita ina oe ele poloaiga. O le siwai na whai mai, a e moe vai. Leo uma e sabat. Leo ta uma ifa mai a e moe. Mai a e moe. E leo ina ai oe. O le me leo ina ai oe pe a moe. Maka mau maka ko. E leo ina i tatou i poloaiga maritula fono ale. Ai sea langa leo uma nga o ai oe. Leo uma nga o inga ai oe. I le poloaiga le atua. Makako o umaunga o ai o lewa e loa praise the Lord vi ia le tua amu ia se kaude le amu ia se ka ma se kinga talavou tama matene ua o ina ma tu le upu le tua i tonu o la tu loto maka hofi ai o kilo la i meri le mele o ye le tangata ua o ina le lei le tula fono ma le poloaiga le atua. O laua ia i loa o le fusi o lona loto. O laua ia i loa o le asoa i longa ua. O laua ia i loa o le leo ai ia pe a savali. E leo ai oe pe a e savali. E moe foi. Ara le fa mai e e leo pa moe ai asava e taita ina asavali e kai inga oe le tula fono ma le poloaiga le atu le lava mai e moe pe ke kofa moe faalelei ai sea langa leo ina la oe le tula fono ma le poloaiga ale atua mafua mai sea leanga leo e malamala mai leo e talia leo e totonu oe fea ke alu e pe ki savali i fea
pe ke alu e ke moe o lea ua taʻitaʻina oe le poloaiga ma le tulafono o le atua a le ufa mai lalo a e moe sole e leoleoiga ai oe aua ke popole e pae moe ia tautuanā ma oe pae moe a e moe lala me fai tama leo mai o le upunga e ke fai tama leo mai au nei po e moe no a le fa mai a e moe e leo ai oe e leo tulafono ma le poloaiga a le atua ia o lesi vae a e ala e tautala ai ma oe vai le oe ala a e ala e ke lua kalagoa e ke kaukala ai me vai le matagofie o mau ia pe ona o fai atu lea e atagia mai o le faamanatu ma le galuega ne le poloaiga ma le tulafono e le atua e tatau ona aʻoaʻoina i totonu o lou aiga ma loo foʻi aiga i outou alo ia masaʻua foʻi fanau le tāua tele o le poloaiga a le atua ia o le mea lai le fia faaiʻu atu ai foʻi le ia le faamalosi i taeao nei pai mai le ua uma i le tautala ai ma oe e ke lua kalagoa pe ae ala talanoa e lea talanoa i tulafono ma poloaiga le atua aua ke lua kalagoa i nisi mea le aoga mea faalelalolagi ma mea e te iloa e le aoga talanoa i poloaiga ma tulafono o le atua saulola i lalo le faipu lea fai mai faipu mulimuli fai mai faipu lusu tolu aua o le poloaiga o le sulu lea ma le upu e aʻo atu o le malamalama lea o aʻoaiga foʻi e aʻoaʻoina ai oe o le ala o le ola lea te lea o taimi te faalogo i tatou faapea hoʻi lea i upu e masani ona tautala ia tagata foʻi lea o le upu e mai o le malamalama o po o le sulu i ou wae a le aʻoaʻiga o le ala o le ola lea le mai auā o le poloaiga o le sulu o le poloaiga la le ua aʻoaʻoina ai oe ma e faalogo ai asa uma o lou soifua ma soifoi o le sulu o lona uiga o le poloaiga e malamalama pe malamalama ai se mea auā o le sulu faatoʻa faaaogā le sulu ina ua pogisa se mea e alu le auala e pogisa le auala te manaʻumi se sulu e vavaai le soifuaga ma le itu faaleagaga e mafai aga e savali malamalama pei o le malamalama le te tagaʻi mai ai ae le iloa o le makuaʻikele o le pogisa le iai pogisa i lea pogisa i le agasala ma le kuʻigagau o le tino lea la o le poloaiga la lea lea ua mai a oe le te mai mo mai maʻu le kaukala tautala atu lea ua i kokogo o kakou o fea la kaukeo i ai e malamalama ia o tatou ala o le sulu i o tatou ala leaga ua pogisa le lalolagi i gei kaukei o le makua pogisa a le tāua o le poloaiga ma tulafono o le atua lea ua ia te oe lea ua ia ke au lea ua fai mafusi i lou loto lea ua fai maasoa i lou lea ua fai ma taʻitaʻi ia te oe le pae savali ai ia leoleo ia te oe pea e moe talanoa pe ae ala o le aogā lenā o tulafono ma le upu o le atua ma le poloaiga a le atua o le sulu o le sulu i ou wae mai tatou uma a fai pogisa pea ia le ala nai te ui ai o le ala e manaʻomia le mea le ilou soifua ma sou o i ola fai upu mulimuli lea e fai mai auā o le poloaiga o le sulu o le poloaiga o le sulu lea ma le upu e aʻoaʻo atu wai le ua oso mai i o le sulu a le ua oso mai i ma le upu e aʻoaʻo atu
O ai lea ngā o kua le upu le amakanga mai lunga. O le tina. A le fo ifa mai le ai whaitau le tusi o whatau. Pa mai ia e a o atu le tama tusa maona ala. A o ina matua, ele koe kia e se. E plei uma ia pata le tamama le tina i tu tonu o le ainga. A wao to walo, ma tato whanau. E masi o le kalesia ke wiso. I aso leo o tato iei. Ua makua i pongi sa aso ia o tato iei. A leo o wha manatu mai le upo le tua ia te ue maau i le taeao li. O poloaiga matula fono o le tua. Lea i o le sulu. O le sulu i o wai. Ai o le upu le e a o atu. A o le upu le e a o atu. O le lama. O le sulu i o wai. Le poloaiga. A o le a o atu. O le a. O le lama lea. O inga foi e a o ina ai. O le ala, o le ola, lea. Sa moma le au kipsia. O le poloaiga ma le tula kono. Lea e a o ina atu ai oe o a uma i kako uma. Lea ua whaamalosia. O se whaamalosi mo le tino ke riso ma le au pa ia i le taeao le lei. O oe le tamā le te mai moa mai. Le tina, le tala wou. Tama mateine. Ma ufo i le tau tala atu i le taeao le lei. O le upu lea, mō tātou uma. O lea, a le whai i mai lalo i. Whai mai, o le ala, o le ola. O le ala, o le ola lea. A whai e le oa o ina, o e maa uma i tātou uma i le melia. Polo inga matula pono, a le atua. O ngā kako i loa lea, e le o se ala i le ola. Lea kau ke uia. Paua lea o le ala o le ola, le tau tala mai le fiong pa ia le tua le taeao ni. Le ua o ina ai o pa mai o le sulu, o poloaiga o le sulu, o le o atu o le upu, o le malama lea. Mo tatou uma i le taeao ni. Ia whamanuia mai le tua i le upu i le taeao ni. Tau ina ia Faataoto atu e le ngau pa ia, le nei whaamalosi, o le nei whaamanatu mo tātou, le tine o keriso, le au paia, le au pele, ia ma le au whaatuatua, ia i le nei taeao fōu, o le atatu whai ui se tala. Ia o wale tua lo mātou tamaa. Ua mai anei le ngaluenga e le atotoa lau o ona. O te talo a nganga paia, ia e whaatoa, ma whaamalama i aio whina ngalo, maloto o tangata ai maise o lau e kalesia ona o aso o mātou i nei. Wa o mai le taimi e tofo ina ai lo mātou whaatuatua. Ta maa whaftai o lo whamanatu mai e lau upu ia e mātou. Ina ia o mātou whamalos. Ina ia mātou tā ofi pēr. Le mea ua e a o ina ai i mātou e alai i lau upu. O le sulu. O le malama i o mātou wala. O le ala lea i le ola e whawala. Ta maanga le lei atu la wafio i le aluatu ai o la upu i le taeao le lei. Ina ia lawe ina sea nganga molo malo. Ai wha sili nai o na wha malo sia le tino o keriso. Ta mau se upu o tau tala i u le tusa malau wha fonga ta mai le taeao le lei. Wha maangalo mai au o lau au auna. Talo le ia e whamanuia e le Global Kingdom TV channel ma le nei ala atalo mātou atua. Ia i ala watu ma le mana la upu. Goa se whalongo matalia vi ia o lau fio. Ta mau o talo le ia nei tu la o leaso whamanuia le li pule pasta Mike ma le nei o nanga. Whamanuia foi le nei maota ma le nei malu mātou mai ia i whapena o na ngā lulue atu ai i fola atu ai le upu whamanuia sunga le li whai whiau malo na wharetua le pa ia o le kalesia tamā o na nei awa noa le lei i le whangaloina mea nai o mātou tangata maise o lau au whai ngā ruenga pa ia tamā le taeao le nei whamanuia atu ia i lātou whamalolo atu ia te i lātou maua
le tō whāwha le tua awa le tau singa o lau lafu mamoi. Awa le whawhanga ina o lau lafu mamoi. Tama talo le le whamanuia le atunu o mātou nofo mau mawai. Le whangalo ina si o mātou atunu pele o Samoa le mātou talo. A mātou au mau i atunu ese tama mea te tala lava. Le whamalama mo mātou wa ai atu i Samoa. Mātou talo mawala au i lau fia tama ia whamanuia tama i taipale mia manana kapeneta ma le whainga malo. Tō mai le langi se manuia o si o mātou atunu o Samoa. A o le sili o ia me uma ia salamo si o mātou atunu i o luma. Tama e le whangaloina i Israelu ma Ierusalema na e whaatonu i mātou talo mo le file mu o Israelu ma Ierusalema uma lo mātou atua. Tama ia leo mai ona i tu uma mai sisae ma sifo mātou ma saute ia sio mia ele au a ngelu ma lato kariota afi le ai pa ia o le ai o le tupu o le aina e totofi mai ana moa e tu ai lo suafa e whawawau o Israelu lava o la ulu matua lo mātou atua. Tama ia e sio mia lo nuu mau tangata whiwhiria sa e Peru sa Israelu ma sai ta uma a o sio mai e ona whili lo mātou atua. Tama o se upu se tala o tau tala iai o le tusa malau whaafonga lo mātou atua. Whaamangalo mai au o lau au. Ia fo atu mea uma i lau fio le nei tae fau ina ia vi ia ai oe e whaavavau au. Ono i Yesu o talo wala o tuene. Amele, maamele. Ia vi ia le tue nei tu lau le taeao. Mai ia te nei le 𝗵𝗏𝗏 Malofou Mafulu ia o te Faataoto Samoa. Ia ili nei tu lau le taeao mune ngā whaaloalo tu 𝚟𝚒𝚍𝚎 Samoa. Patalo fatu i lau mai moanga Samoa ili nei tu lau le aso. Io paia whaale tala le lei, io mamalu whaale tunu, tainane o mamalu whaale malo. A le nei wha manuianga e wha singotonu lava i le nei wha la puputonga po le nei company fau ua whatuina e tau o le LEATINUU. Ona ua iai le wha moe latou te tāpena ina tulanga uma mo wha moenga o tangata mai moa. Ma tangata fia whata whao de lalolangi ato ai me se ai e fito i tonu la lato o nanga i le nuupa ia Ierusalema po Israelu. Vea nei ava no Taua e mo le tuaimo mo ngā lofa a unei, la audi le mali atoa, le uatea po le tei fosi, o le ministao Faatoanga ma whainga whaiva e mo moli atuai wha manuianga i la o tau tau mo whainga. O Ierusalema po le nuupa ia o Israelu, o le nuu o le atua, ma o i e tau nuuma i ai tuli inga o le lalolangi i le tala whasolopito. Ma o te matua i o lango ina la o tau tau mawhainga. Ina ia manuia ma maua i lato uma o eo la malanga siasi ma malanga mai moa i le nuupa ia. Wha matalanga uma ma mai moanga ese o lo tusia uma i le tusi pa ia. E wha mautu ina ai lo tātou talitonunga, ai maise lo tātou wha tua. I le tau langa ma le wha o la tanga na saunia e Yesu Keriso mo tātou. Le auto sila umai vaenga ese o le nupa ia Ierusalema. E pei ona o moli mawina ina ua o wa siasi fo iai i le tausanga ta si vaiva ma le tausanga luafe. Whamanu ia atu le tau mawhainga a i lato uma o e o la atau aveina ma puleina ma whaafoeina le LEATINUU ina ia manuia la o tau tau mawhainga. Whamoimoi le atua ma i o tau manatua o lo o iai le whengainga Samoa ma Ierusalema le nupa ia. Whengainga le atua o te whamanuia ia i lato o e whamanuia i lo nu. Mai o te whaamalaia fo ia i lato o e whetu i lo nu. Ierusalema i o i mata o le atua i le larolangi nei.
o le nuu folafolaina na folafola e le atua mai a apera amo se ia tau nuu le nuu o le atua ina ua malanga i lātou na whaataunuina le malanga i kanana. Ia manuia lau wha moe moe, alia tuas, ma ia alofangia le atua ia whaataunuu fuafanga uma, wa utou tāpenanga ina i le nei au nanga Taua. Wha manuia le atua, soifua mai manuia. Greetings and talofa to you all, our distinguished guests, ladies and gentlemen. I wish to convey my sincerely appreciation and my blessing to the LEATINUU for such a great initiative to start this tour company to accommodate all the people that wish to visit the Holy Land of Jerusalem in Israel. Jerusalem in Israel is the land of God on earth. That is where all the history is written and all the history will revive in future when Jesus, our Savior, will come back. I wish to congratulate the LEATINUU and the people involved, the management, the administrators, and wish you the very best for all the plans and preparation that will guide and look after each and everyone that will wish to travel to Jerusalem. I have been witnesses myself in 1999 and 2000 year when I visit Jerusalem. It's unbelievable. It's heaven on earth, where all the sites, the scriptures that is written in the Bible and the history and the present and the future, this is the land of promise that God has been offering to us. And it brings back all the strengthening of our hearts and our soul and our faith in Christian in this world where we're living in. I wish you the very best, LEATINUU, and my only advice is to trust the Lord with all the plans that we are just about to deliver for all the people that we wish to travel to the Holy Land. God bless you all. God bless. To all our friends in New Zealand, Australia and the islands, I have good news for you. LEATINUU is open in your region, headed by Timo Williams. The whole idea is to bring Christian groups from your region, churches, leaders, worship leaders to come here to the land of the Bible, to be encouraged, to walk where things really happen, to taste and to touch the miracle that God has done with the people of Israel. I want to encourage you to be in touch with LEATINUU so they can organize your next tour to the land of the Bible. And I hope, like we say in Hebrew, Bashana Haba B'Yerushalayim. See you next year in Jerusalem. Thank you, Timo, for all your hard work. To you guys, let us come up to the house of the Lord in Jerusalem. I have taken 2 tours of Israel with Pastor Timo in 2013 and in 2016. What I like about the tours with Pastor Timo, the tours of Israel, is his intimate knowledge of the land of Israel, his passion for the people and his passion for the land. He's a great Bible teacher, and he was able to explain clearly the events of the Bible that occurred at the various locations we visited. One of my favorite memorable experience of Israel was in Jerusalem, walking up the hill Via Dolorosa Street and imagining Jesus carrying the cross up the hill to be crucified. We were so emotional that day. It's beautiful. It was beautiful to experience Jerusalem that way. I highly recommend the tours of Israel with Pastor Timo, and I look forward to joining one of his tours in the near future. Shalom to the beautiful people of Samoa. My name is David del Coso Westerman, and I'm a tour guide here in Israel. I'm in the Valley of Jezreel right now on Mount Carmel. And it's been a pleasure working several times already with Brother Timo. And
I look forward to work again with him and the beautiful groups that he brings. Really nice people that are a blessing to us, to this country. And I have a wonderful time going through the country and sharing and learning about all the different important things that happened over here and being part of the amazing groups that he organizes. So I just want to bless Timo and send him my regards, and to tell everybody that is considering coming to the Holy Land, to tell you that Timo is really the best option. All the best.